Xolo Mjegula, who were our former district music association conductor, as well as our former music association district recording secretary, Osis Ntombo Xolo Mjegula. As like I said, tonight is our last night of the tribute, of a 5-day tribute. Sithemba ukubana sikwazile ukufikelela kwinhliziyo emanxebeni enhliziyo zabantu bale William Gamayek, mostly choristers. Sithemba ukubana as we record these broadcasts, sizawukwazi ukuthi zifikelele efamilini, if not now, but maybe at a later stage. So tonight we hope that choristers zonke zika-Region 1, as well as choristers zesithili, and connectionally, they will be able tonight to share their messages of condolences, because we don't really have guests tonight, but our guests are choristers zethu. So we, with no further ado, sizawuvula ngomthandazo. Umuntu ozasithandazela ke namhlanje ngumama uMrs Mbethe from KwaZakhele Second phantsi Region 1. I will just ask admin, admin to Kukubola, if you can just share one of ingoma zika mama, any of the hymns that you have online. Thank you. Ndicela ke mama uMbethe ube uzilungiselela to open your mic as well as the camera, please. While admin is trying to play something, ndicela mama uMbethe ube uvule mic as well as the camera yakho. Thank you. Thank you. Just trying to just hold on. Okay. Okay, I think my audios are giving me a hassle. Okay, Mbethe, can you come through? I'm struggling to open my audios. Gabo ungangena ke Mama Mbethe. Masithandaze egameni loYise, egameni loNyana, egameni loMoya Oyingcwele. Amen. Ulihlathi lethu wena Thixo, ezimbandezelweni ufumaneka uluncedo kakhulu. Ekuseni nje mthetheleli olungileyo, usivusile thina kunye neentsapho kwakunye neentsatshana zethu. Yiyo loo nto ke ngoku sithi ngeli xesha Mesiya olungileyo, xa sizawusondela kuwe siqale sibulele Mesiya, ngoba abaninzi khange bavuke. Thetheleli onamandla onke. Ngoku ke kumkani kakumkani ndibulela okokuqala okokuba wena usilondolozile. Usilondoloza phofu njengezimvu zakho, ngoba kaloku sizizimvu zakho thina. Uyasalusa amaxesha ngamaxesha. Siyabulela ke ngoko kumkani kakumkani. Sibulela ezo nceba zakho zingunaphakade. Yiloo nto simane ukuthi ngamaxesha onke akekho ofana nawe, kwaye akakazuba khona ofana nawe Mesiya olungileyo. Ngobu busuku mthetheleli olungileyo, xa sikule ndawo sizawuthetha nawe Mesiya, kanye kanye sithetha kunye nee-families ezithe zahlelwa sesi sehlo mthetheleli onamandla onke. URegion 1 ke kudala engena kumkani kakumkani kule family, ezama ukuthuthuzela ngandlela zonke mthetheleli olungileyo
Nam ke kumkani kakumkani umnwe wakho uthe walatha, kwabonakala okokuba nam ndifanelekile okanye kulungile okokuba nam ndiwaphose amazwi kule femeli yakwamSuthana kwakunye nefemeli yakwamJekula, Thixo olunge kangakanana. Ndizawuthi ke kwifemeli, uThixo uzazisula iinyembezi emehlweni abo, kungasabikho sikhalo nasijwili, ngokokuba nale intlekele izawugqitha, izawusala nje ezintliziyweni zabo, kodwa yona izabe igqithile. Oosisinana ke besibazi kakhulu thina kolu hambo lwasemculweni, basebenzile, sibabona okokuba bayasebenza. Futhi ke sinee-patterns esithe sazikopa kuzo ukwenzela uba nathi ze sikwazi ukuzithungela sizinxibe mesiya odume kangakanana. Oosisinana bashiye ii-footprints ukwenzela uba ze sikwazi thina unyathela phezu kwazo, ngoba zisingisa empumelelweni. Oosisinana, Thixo wam, bebekwazi ukubonisa abantu apha endleleni yethu yasemculweni. Siyababulela ke ngobomi babo. Ndiphinde nditsho kwakhona kwezi femeli zombini, ndithi uThixo wadala ilanga. Emveni kokuba uThixo edale ilanga wadala inyanga, waze uThixo emveni koko wadala inkwenkwezi. Ke inkwenkwezi ke yona ke uThixo wayenza ngabom okokuba ize yahluke kwezinye iinkwenkwezi ngobuqhaqhawe. Ndifuna ukutsho ke ndithi ke la maqhawe nawe ebehlukile kwezinye iinkwenkwezi ngobuqhaqhawe, angawuThixo kuloo ndawo akuwo angawagcina ngonaphakade. Ndiphinde kwakhona ndibuye ndize kwiindawo esihlala kuzo, ngakumbi iGqeberha. Bawo wethu osezulwini, uyayazi indlela esihleli ngalo, ngumbhodamo ezide kwaZakhele, eNew Bright kuphethwe imbumbulu. Kumkani kakumkani, ndiyakucela ke Thixo okokuba uzusilondoloze ngakumbi apho kwezo mbumbulu, ukwenzela uba ze sisinde, Thixo wethu. Ube nazo ii-choristers zakwa-Region 1, kumkani kakumkani, ngokokuba zinenzondelelo, zibonakalisile nangokumthethelelo olungileyo okokokuba ngokwenene sishiyiwe. Iifemeli azikhali zodwa mthethelelo olungileyo, nathi siyakhala, simanxibanxiba. Kodwa ke kumkani uzundandisele, umthandazo wam endithe ndawuphosa namhlanje ngoku nangonaphakade. Amen. Thank you so much. Thank you so much, Mamombete. I noted that the sound indikhuphile. I noted that my sound was off. Thank you so much, Nosisi Ondinotifayileyo. I apologize for that. Now, I wish that we open, since we've opened with prayer,
I wish to share just one of e tributes from Origin 2. If you can just listen a bit. Um, okay, I think my audio is also struck. Yeah, it's giving me a hassle right now. Okay. Uyabonani? Nginixelela imfihlelo okunene asikulala kufa sonke kodwa siyakwenziwa ngakumsonke xa kukonakalayo kuthe kwambathu kungonakali noko kufayo kuthe kwambathu kungafi liyakwandula ukwenzeka ilizwi elibhaliweyo lokuthi ukufa kufingcelelo yisweni luphi na kufa ulwamvila lwakho luphi na desi uloyiso lwakho mawethu linele lokuba sihleli ngokungazi izinto zangomso asisazi kungosiza ukuvakalisa ngokushiywa kwethu ngutata omthobeli msuthwana uxaba nenkosikazi yakhe omama unana msuthwana. Balangazeni bangabasebenzisi umnamuxolo xaba umnamuxolo mamtolo nina nabantwana bethu noxa inhliziyo nje zithonsiza ukho endaweni zonke ngamaxesha onke. Thank you so much. Thank you so much, Choristers. That is a tribute from Origin 2. Now I'm going to give to e-choristers as a choir to just share their messages of support to the family. I'm going to take, I haven't received hands again, as are requested that if we can just see izandla. So I'm just going to read from the people that endibabonayo. I know Mamumbete has sent a message yake. Unfortunately, because of ixesha, we had to start go 7. And I note that some circuits have inkonzo ezingenileyo. Ndibona abantu abakhoyo apha. So I'm just going to read ngokubona amagama. Ndiyacela ke if you note amagama endikubiza ngawo apha while we wait for umfundisi also uyeza ozawusinika umthandazo wendlela. Ndizawucela into yokubana uGalaxy A20 I'm not sure ngubani, and then no Honor JDY and bangene while we wait for umfundisi just to share their messages of support to the family. Ndicele ke no Samsung A because I feel uTata Ncaisa besekengenile and then we'll carry on from there. So in that order, Galaxy A20 and then Honor JDY while we wait for umfundisi. You can just unmute your mic and then see if you wish the status.
Okay, can I take the honor, JDY, while we wait? Please unmute and share your message. Thank you. Thank you, ma'am. You can unmute and speak. Manibulise kuwe mphathi Qubo nokwangunobhala we-Region 1. Thank you, ma'am. Ndibulise kwi-executive zonke, uqala kwi-Connection, City District, City Region. Ndibulise ingakumbi ikhaya lesekethe yase-A-Live. Lo uthethayo nguNomkhithani obe reluctant ixesha elininzi engafuni ungena. Thank you. Kodwa ke ndoyika kumkhanyela unana. Unana a hard worker. Unana a music lover. Unana a motivator. Umka ke ngexesha elibuhlungu nelinzima sihleli simbalwa conductress. Ngoku sishotisana ngakumbi. Kodwa ke sinikiwe ithemba lokuba uThixo akenzi into angabeki enye. Sinelo themba ke lokuba uyaqaqamba nalapha yakhona njengoko ebeqhela uqaqamba. Umbhexeshi ovunyiweyo, into oyithandayo ingoma. Wake wathi kum ngenye imini endifowunela on a Saturday evening, besiqhela uncokola nje, wathi kum, hayi mandikuyeke ulale ke Khitas kuba ngomshiya ecaweni. Ndathi mna ke hayi mana ndiye ecaweni. Wabuza ngoba ndithi i-uniform yam mani imoshakele. Wathi ntombazana, akufunwa uniform phaa, kufunwa wena, ubuqu bakho nelizwi nayo yonke into. Ungumntu ke endimbonileyo amaxesha amaninzi ukuba uthi ababini nabathathu ukho ungowenani. Ebengenayo laa nto ethi hayi sizi-choristers sibayi-2 masihlale napha kwi-congregation. Sihlala kulaa ndawo. Silahlekelwe kakhulu, kakhulu, kakhulu ngomnye wabantu abangoomama. Banqabile oomama abakhondaktayo. Nabakhondaktayo abakho strong olu hlobo lakhe. She was a very strong character. Ebeyenza into ubuyayenza. Ingabi ngathi uyayenza. Ndithi makaphumle, mabaphumle bonke. Thixo nguye onqwalileyo. Nesizathu uba makavume babamke bonke olahlobo. Thina sishiyeka apha emhlabeni silila, amazulu ayavuya wona, abhenefithile. Inkosi kakhulu mphathi Nkqubo. Thank you so much, Siyabulela, Mama. I thank you so much. I'm so happy that you actually came through. Ndiyavuya kakhulu, ndiyabulela, ndiyabulela. Now I am going to give to I'm not sure, I can't see the names properly because people have not written their names. So Nika, the Samsung A04, if I'm not mistaken, but it's Samsung SASM. Please unmute your mic and share your messages. Please, we just was as we wait for Umfundisi to come through, a program here to it will give choristers and conductors to share their messages today. So I'm going to be patient, and after that, if you can come through, and also
Abalwa, I know you shared your message again, but maybe since we have time, we can give you another slot. No, Sisi, no Makai. A04, Samsung SM A0, ndicela ningene. And khumbula ke ngoku that we had a recording ebesiyibonile ndizama ukukhangela this recording. You can come through in time. Agqubile, A04 and Abalwa, in that order, please. You can unmute your mic, Nitet. Abalwa. I'm not sure about the now, but if you can come through and Lindenina. Let's play this out. Can we, while we try and or Sis Nomakaya, you can come through in the meantime. Both my audios and they are not working at all today. I don't know, I'm not sure what's going on, but I am waiting for Nicholas to respond to my call, and network is terrible. Okay, can I play this audio while the Chekisha Umfundisi? Hopefully that by that time it will. Admin, can you assist me with the audio? I'm not sure what's going on now. It's not playing on my side. Can you please just assist me with the audio on your side?
Agqibile no Babalwa, I'm still waiting for you. Just unmute and I just wanted text can you just please unmute up and nithethe up on the you can go through Ato. And ndiyavakala no Yes, iyavakala bhuti wam. mandibulise kuwe nobhala wam ne-leadership yonke ekhoyo, Connectional District Circuit Regional Leadership, wonke umntu nee-choristers zonke zinivayo emveni kwemini nje. Mandithi uxolo lwenkosi olugqitha ngokuqonda mali ube nani. Ndingenela ke mna ke nje into encinci. Njengomntu ke osandojoyina kwikhwaya inoba 2 years back, usisi Nana nosisi Mjekula, umama uNana nosisi Mjekula, bazela around the district. Oyena mntu ke ndimazi kakhulu ngumama uNana. Bendithanda ihlobo akhondaktha ngalo nehlobo acula ngalo. Umgqibela kwam ke besikwi-convention, le convention yekhwaya ibiseZwide. Ngumntu owuthandayo nyhani umculo, ndiyayingqina loo nto because I remember ivoice yakhe, I think it was on Saturday okanye Friday late itshile, but akayeka ucula, wacula ngoku ivoice yakhe itshile. And ihlobo bekhondaktha ngalo, ngomnye wee-conductors endithi xa ndizijonga ndiqonde yeyikaThixo le nto bayenzayo, ayonto yabo. Umama uNana ke noSisindi notata uBhart bonke bekhondaktha. Ndifuna ukuthi nguThixo wazi konke, nguThixo owenzileyo, nguThixo ke onakho ukulipholisa inxeba. Lona linzulu libanzi, kodwa ke kuyo yonke loo nto asinanqaba yimbi esinophephela kuye. Uliliwa lethu yena lokuncathama. Noxa kunjalo kodwa ke simkhulula ngokuthi le nto ebeyenza apha yile zayifike azayenze kwiindumiso zangasentla, ngoba kuthiwa apho siya khona akushunyayelwa kodwa kuculwa ngamazwi angatshiyo, kuyodunyiswa kuphela. So yeyona nto kazafika ayenze. Siyamkhulula ke umama uNana nosisi Mjekula ukuthi bawele ezandleni zikaThixo ngoba beyisebenzele kakhulu le cawa. Into yomculo ke into abanye abantu abathi xa beyijonga bayibona ingenamsebenzi, abanye abantu xa beyijonga bawubona umusic into abangayithandiyo. But kwabanye abantu umculo yeyona nto bayiphilayo ukodlula intshumayelo. Mna bundifaka emculweni nabantu abakwaziyo ucula, ndincuma ndedwa. Sekushunyayelwa nje, sekuculwa ndincuma ndedwa. Umama uNana ke ngabanye abantu abandenza uba ndiwuthande kakhulu umculo, kakhulu kakhulu. Ndiyamkhulula ke ukuthi uThixo amsingathe ezingalweni zakhe, amombathise okwezulu. Noxa nje bethatyathiwe ngoku bekwiindawo zangasentla, kodwa ke sinethemba lokuthi noxa bengaphesheya baza kusijonga and guide us ukuthi le association xa kujoyine thina ingawi, because the time bebekhona bona kule association khangiwe. Naxa ilixesha lethu ke sinethemba lokuthi bazawumane bebazizithunywa ezisigayidayo that the association ingawi. Enkosi nobhala wam. Wow, thank you so much, Ato. Diyabulela those wonderful for those beautiful words. Diyabulela kakhulu for coming through. Imani Ndikata from my side, we're trying to play
a video no admin, but it's giving us hassles and caution about when. But let me try for the last time. If I ngeni Babalo while you prepare to come through, izama ukugqibela. Babalwa? I'm not sure about abandiva okanye ndim ongabavayo, but let's just thank you. You can uyavakala sis wam. We're having problem with the sound today again, but uyavakala this time, yes. Ndibeka kwisihlobo njalo uyayazi uba andingomsilesi isithethi. Mandibulise kuwe Nopala, ndibulise kwii-choristers at large, ndibulise kuwo wonke umntu omameleyo ngale mini namhlanje emveni kosuku nje ebusuku nje. Luthethayo ke nguBabalwa wakwaQangule okhonza kwaZakhele Seket nama-224. Andinguye kumntu osisithethi kwaye ke ndonakele kakhulu ngoba I was very close to uSisinana and I was very close nakuNtombi. uNtombi ke abonothetha ngoNono, sonke simazi ngoNono apha esithilini. I've met her siqale uba close after COVID. I think it was a convention eyayiseKatveli. Yes, engunobhala wesithili that time. Sazana ke njengabantu ke abayoung kule music association. Sine ideas ukuthi sizawuzisa more young people, and kwakukho ke neSeket. I still remember eyayigcwele only ulutsha, yayiMasimdumise. Yes, Masimdumise Seket igcwele ulutsha. So sasinento ke ethi ba masiqaleni i-movement yethu yabantu abatsha, sizise nohlumelo ukuze le kwaya engapheli. From then onwards ke yaqhubekeka iminyaka sihlobene ke noNtoshi. Kwalapho ndisondelana khona noSisinana. USisinana wayengandazi uba ndingumakhelwane wakhe walapha eNgqushu waQamnyana. USisinana sizokwazana kakhulu kunyaka 2024. Yes, apho ndizomchazela ngabanzi ukuthi uyandazi phofu ukuba ndingumakhelwane wam because ndiyakubona uyancokola nam, uyandithanda and uthanda le nto yoba ndikhondaktha. Into uyakuthanda kumculo kuSisinana and uyabathanda ihlumelo oluhlumayo apha emculweni, abantu abatsha, especially kweli cala le-conducting, because wayeqala undibona ndikhondaktha ikwaya, ndiyi-female conductor. Le nto biseyithathwa ngusisi Nomkhetha, i-conductress. So wathi uzandifaka phantsi kwekhwapha because akafuni ndiphume apha, akafuni undiyekelela ndityhafe endleleni. Ever since then ke mna noSisinana sahlobana olo hlobo. She was my role model. Ndibuhlungu kakhulu. She was my role model. And eyona mini endiyikhumbulayo kungexesha sikwakho connection last year. Then ndiva kabuhlungu. Ngexesha sipha kwa-connection ndifunda i-different languages, uSisinana was right next to me. She was my mentor and she said, yazi mntanam,
ndifuna ukubona nawe uphaa kulaa 20% kuthethwa ngayo apha ku-connection, and ungekho just kwitafile but uyi-conductor yale 20% kuthethwa ngayo apha kwa-connection. And ndamchazela usisanana ndathi, sisinana, ukuze ndibe strongo kule nto ndiyenza, because mna andisungumntu wabantu, andinguye umntu othanda uma phambi kwabantu, ngumntu oneentloni kakhulu, njengokuyazi nawe nobhala. Ndingumntu oneentloni kakhulu, kodwa ndiyawuthanda umculo, ndiyawuphila umculo. Mna imessage ndikholwa ukuyigqithisa ngengoma more than amazwi. Usisinana ke, she was my mentor. Usisinana was my role model. Ndibuhlungu kakhulu ukushiywa ngusisinana nanguNono. UNono sisakhula kunye, sisaqala uhlobana ngamandla, ngoba ubagqibela kwam bobabini bekulapha eNgqusho ngoDisemba. December, around after Christmas, bekunomgidi kwapha kwaMsuthwana. Besisonke apha emgidini kwaMsuthwana, sikhumbuzana, sichazela abantu bomgidi ngohlobo esiphethene ngalo emculweni, ngohlobo esiphethene ngalo ecaweni, sisonwaba, sicula, kungekho nto singayenziyo apha emgidini. What I want to say kwifemeli yakwaMsuthwana, masiqineni, qinani ifemeli yasekhaya, qinani bucaba. Le imeko ayiqheleki kodwa iyahambe ngale ndlela. Akumnandanga kuthi sonke, kodwa ndithi masithembele kuThixo, masithembele kuYehova, ngoba nguye umkhanyiseli weendlela zethu. Enkosi nobhala. Thank you, Enkosi Babalwa. Thank you so much. Ndifuna ke ngoku ukudlala le edlalayo i-audio, and hopefully that izawudlala. Umfundisi is just having problems ukungena. Also nomuntu wesekethe besimcelile is struggling ukungena. So and ke ngoku besithe that this will be ixesha for i-choristers to share their messages. I see asifuna udlala zonke ezi audios, so ndizawucela uNtombekhaya, unobhala wam, angene. I saw her as well while we are trying to play as audios besifuna ukuzidlala namhlanje, ezisinike ingxaki. I'm not sure noba yi-network okanye ndim. Admin, if you can, cela ungene uyizame from your side, uzizame from your side, because azifuni tu kwelam icala. Thank you. Umfundisi ke ngenile, but we just want to at least play one of those audios besifuna ukuzidlala namhlanje, especially lo siyakudumisa kamamu onana. I would love if we can try and play that. So
All right. I suppose yonke i-planning enekwenza nento ye-audio phakathi ifuna andiyazi futhi itheni iyasokolisa, but our tribute today was mostly on i-audios, but ke ndizawuphinde ndithathe ke ngoku another hand, if there is, sicele ke mfundisi usivalele ngomthandazo, because all the audios that we wanted to play today are giving us challenges with regards to we had one audio that we really wanted to play where Umamu Unana is conducting district choir Usiak Dumisa, but it's not, it doesn't seem like it's coming through. And it's good to know that there is Uhlumelo Music Association of young people that really look forward to the future and the growth in Music Association. Thank you, Babalwa, for also your message, Yako, which one of the things that we actually spoke to about, you know, Mama Nomkita and Mrs. Nana was the growth of female conductors. I'm not sure, but we really appreciate that there is a growth of the female conductors within the district. One of these into wakhe wazithetha ke as umfundisi is preparing ukungena, one of his into wakhe wazithetha umfundisi uNkwintya in his address is that we need to have amaculo that are written, they need to show, we need to see into okubana there are still amakholwa who are musical, and therefore the preaching okanye ilizwi let us malibonakale livela nasemculweni, so that there is there are new songs as ezivelayo. And so I want to thank you for coming through as well. I also want to thank Sis Nomkita, Mom Nomkita, for coming through. I-message yakhe, for me, it touched my heart. Ndiyabulela kakhulu mama. Ndiqinisekile into yokubana nakwifamily as uzicingile namhlanje wade wakwazi ukuthi uphumele uthethe. Ndiyavuya into yokubana uye wakwazi uphumele uthethe, and I'm sure that the family as well will appreciate and note a message yakho. As we're going to Engqushwa tomorrow as a choristers Region 1, I pray that sihambe kakuhle. But before ndinikele umfundisi, I want to thank the Msutshwana family and the Mjugula family for allowing us CTC region singabhedelanga nganto. It's not that we did this prayer, we took upon this initiative because but we took it because we felt that as an administration, as a fellowship structure, we need to help Istili and we need to help the circuits that are under us in showing that we are in support, and we also to also thank the A-Leaf Circuit and Origin 2 for the permission through the district executive esinike ithuba lokubana sithathe le program sisebantwini. Siyabulela kakhulu nangalo nsebenziswano, siyabulela ku-executive yesithili for ukusivumela ukubana senze le tribute to Mama uMsutshwana noSister Mboxolo. We understand ukubana most of our choristers cannot afford ukuyofika eNgqushu, and so at least with the availability of fiber time and resources urhulumente azama ukuzenza so that abantu bakwazi ukuthi streamline kwi-programs ezinjena, saqonda ukubana let us use that opportunity and bring umthandazo obuzawungena ekhayeni lakamSutshwana siwenze kule platform singo-Region 1, so that wonke umuntu akwazi ukuzibona a part of
ijeni yokuthi send off umama uMsuthwana noSisi Ntomboxolo. And so we want to thank the district executive for allowing us and giving us that opportunity. We also want to thank the former executive, yes, Tili, or Mama Spielman, or Sis Tuli, or Sis Vicky, or Sis Kiki, for also just being our support system behind the scenes. And we want to acknowledge and we value your presence and your leadership. Even Gogo Senihleli Phansi, sithemba ukubana you will continue to support us. Region 1 executive ka Region 1 ithemba yayo yokugqibela lena thina ngoku kuzawungena i-executive entsha. We wish that ke nakwi-executive elandelayo you carry on nisupporta le region ibe yi-region emileyo, and that is still vocal and isebenza kwesi sithili. Also want to thank Wesley Guild SA for the platform that they have given us, Gogo and Brother Tembani Napai, admin to thank you so much. It wouldn't have been a success, the program, without you. The calls, the late night calls, the program, Smanis advisor in changing things. Even even though it didn't go as we planned it, the attempt ukubana bekukuthanda kaThixo zonke ezi videos besifuna ukuzidlala ezingadlalanga, but ndiyathemba ukubana uThixo athi carry on ekusebenzisa, uThixo asandise isakhono sakho sokukwazi ukushumayela. This is another platform of allowing God's word to be heard by abantu. Ndiyathemba ukubana nangomso ke awuzodinwa not kuthi kuphela, but nakwi-executive elandelayo when they ask for uncedo lwenu nikwazi ukubanceda. I also want to thank executive yam for ukusivumela qala into yokubana sizise le idea singoonobhala be-region, sibasivumela that we are able to share the vision kumntu wonke omameleyo. And I hope akho nto endiyilibeleyo. Unobhala ndiyambona ngathi woyikile uthetha. And so as we come to the end of the program, a 5-day tribute ka Region 1, siyathemba ukubana ibe success. Siyathemba ukubana that the messages that were shared up were not only soothing and comforting to the family, but were soothing and comforting to i-choristers zonke zika Region 1, to i-choristers zonke zesisithili saseWilliam Kama. Sithemba ukubana noko inxeba likwazile ukubopheka xa sibheka engqushwa ngomso. Sileqa u-8 o'clock, conductor we-district ucelile into yokubana sileqe u-8 o'clock due to indlela ebheka engqushwa o-stop and go. Sithemba ukubana siphumelela phayana kwelaa khaya sisonke, we will deliver the best music sermons that God has given us ngamazwi ethu. Sikwazi ukothuthuzela lamakhaya akwaMsuthwana nelakwaMjekula. From me, Unobhala we-Music Association Region 1, thank you so much. May God bless and keep you. Mfundisi ke, it is now your time. Enkosi. You can unmute Mfundisi and I can see you, Kona. I just need you to unmute before ndicime. Admin, can you play something before while Mfundisi? I don't know. Mfundisi eTinarha, I did not know, but by eTinarha in network problem embi kangaka. Ndiyacela u-unmute. Admin, while Mfundisi is trying to work on his sound, ndicela uthi ufake one item if ziyadlala. Just one of them, just try them again for the last time.
Oh, there. Okay, thank you, Mfundisi. So, Uyandibona? yes, ndiyakuva Mfundisi. Yeah, Uyandiva ne? yes, Mfundisi. Thank you. Okay, come on. Mandithabathe ke lithuba ndibulise isikhokhelo sonke sika Region 1. Ndibulise uNobhala, ndibulise uadmin. Ndiyavakala? Yes, Mfundisi. Yes. Mandibulise zonke i-viewers bonke abantu abalivayo ilizwi lam. Mandibulise ngegama lenkosi enguYesu Kristu molweni ekutshoneni kwelanga. Okokuqala ke mandilenze ilizwi lombulelo ngokuba undisebenzisile apha kweli hlelo lakho obuliqulunqa uzama ngandlela zonke usiwa uvuka bhutlwa enkosi kakhulu. So ubulele ke nakwi-Wesley Guild kananjalo nakubo bonke abantu abanida into kokuba senze ilizwi lombulelo enkosi nakuwe ngokwenjenjalo. Okwam nje kulula kukuba ndizothandazela indlela ndibulele nakuThixo ngomthandazo ngale veki kananjalo ndamkele ufefe. Ndicela ke phambi kokuba ndithandaze nokokuba sizawuthi xa sifumana ithuba sikwenze oko, ndicela into yoba sifunde nje phaya kuGenesis chapter 28. Sizawufunda ukusukela phaya kuverse 20 siqale phakathi la vesi, mhlawumbi siyophela phakathi phaya ku-22. Ifundeka ngolu hlobo ke iGenesis chapter 28 sifunda uverse 20 siyoma kuverse 22. Masiyifunde ke njengoko ibhaliwe. Iphupha likaYakobi eBhetheli. Ukuba uThixo uthe waba nam, wandigcina kuyo le ndlela ndiyihambayo, wandinika isonka ndadla nengubo ndambatha, ndabuyela endlwini kabawo ndinoxolo, uYehova woba nguThixo wam, ndiphele apho. Lilizwi lenkosi elinkosi mayilisikelele ke ilithamsanqelise ngoku kude bengunaphakade. Amen. Kuba ke sizawuhamba xa kuphela esi siqendu sokugqibela naxa siyivala le nkqubo siqale ekuqalekeni kweveki, manditsho into kokuba wonke umntu ozawusuka apha eGqeberha phofu nakuzo zonke iindawo kusiwa phaya eNgqushwa kulaa mngcwabo kaSister Mjekula noSister Msuthwana. Yanga uThixo angahamba nathi, yanga uThixo angacambalala apha endleleni. Ndibawela into kokuba sihambe nala mazwi endiwafundileyo apha, sithi kuThixo sonke okokuba uThixo uthe wasinika ukutya satya, waba nathi endleleni. Okokuba uThixo uthe wasinika ingubo yokulala salala, sithi kuThixo siza kubuya sinoxolo xa sibuyele emakhaya. Sithi kuThixo, uThixo uyawuba nguThixo wethu.
sisibhambathiso ke eso esenziwa nguYakobi xa ezawuthatha indlela. So nathi njengoko sizawuthatha indlela, ndiyabawela into yoba senze eso sibhambathiso, ngoba zinintsi into ezehla kwezi ndlela nakuletha yoMzantsi Afrika. Ukusuka kupoint A siye kupoint B singathathi into okokuba kuzaba ngobulumko bukalowo ozaba esiqhubela ezi nqwelo mafutha. Sazi into okokuba ubomi bethu buxhomekeke kuThixo. Yaye ke xa kuxhomekeke kuThixo, omnye nomnye yanga angathetha ke la mazwi athethwa nguYakobi. Xa umntu exhomekeke kuThixo, yonke into uyisa kuThixo, nendlela le azayihamba uyisa kuThixo. Kunjalo nje abe nesivumelwano asenzayo yena noThixo wakhe. Thina ke ngoku senza isivumelwano phakathi kwethu noThixo okokuba uThixo uthe wahamba nathi endleleni, wasinika ukutya endleleni satya, wasinika ingubo salala, ngoba abanye bahamba namhlanje bazawubuya ngomso, abanye bazawubuya ngecawe. Wasinika ingubo yokulala. Sizawubuya ke kuThixo sinoxolo, uThixo abe nguThixo wethu. Nanko nje amazwi. Andibaweli ke nobhala ukushumayela, kodwa ndibawela nje into yokuthi sihlale kula mazwi siwafunde. Naxa sizawuphuma sihamba, bazawuhamba ekuseni, bazawuhamba ngoku late, bawafunde la mazwi abe ngamazwi alapha engqondweni nalapha ezintliziyweni zabo, ukuze uThixo abathwale. Nkosi, mayisikelele ke ukuthethwa kwelizwi layo ngokude bengunaphakade. Amen. Masithandaze. Egameni loYise neloNyana neloMoya Oyingcwele, Thixo namandla amakhulu, Thixo olungileyo. Xa Thixo olungileyo sizawuphuma ngabanye sisiya kulaa mhlaba sengqushwa, sisiya kulaa sekethe yase-Elifu, Thixo namandla amakhulu, siyokuthi farewell kwizihlobo zethu. Thixo namandla amakhulu, uSister Mjekula noSister Msuthwana, Thixo namandla amakhulu, abantu bakho Thixo olungileyo, othe Thixo olungileyo wena ngexesha lakho nangexesha elifanelekileyo wabaqhweba, wababiza ngamagama. Wathi Nana, nyukela ngasentla. Wathi Mjekula, nyukela ngasentla ukuze ndikubonise izinto ezintsha. Thixo namandla amakhulu, Thixo olungileyo, siyazi Thixo namandla okokuba kube kukuthanda kwakho, Thixo namandla amakhulu, Thixo olungileyo. Yanga ke Thixo namandla amakhulu, kumkani kakumkani, ungalungisa nathi ingqondo zethu, ulungise Thixo olungileyo imimoya yethu, ulungise iintliziyo zethu, ukuze Thixo olungileyo sikwamkele Thixo olungileyo ukwenza kwakho, Thixo namandla amakhulu. Akukho nanye ke into eyenzekayo wena Thixo olungileyo ungathandi, ungavumanga. Konke Thixo olungileyo okwenzekayo ezimpilweni zethu kuxa kuvume wena Thixo namandla amakhulu, kumkani kakumkani. Uthi Thixo olungileyo xa ungavumanga Thixo namandla amakhulu, sibonakale Thixo olungileyo, kunyanzeleka into yoba sihambe ngee-wheelchairs, ngoba Thixo olungileyo uzuba ungavumi Thixo olungileyo. Kodwa xa uvumile Thixo olungileyo, kwenzeke oko okuplennwe nguwe Thixo namandla amakhulu. Hamba nathi ke endleleni Thixo olungileyo, abahambayo ngoku Thixo olungileyo ekutshoneni kwelanga, Thixo olungileyo, nabazawuhamba ngomso Thixo olungileyo. Sinethemba okokuba njengoThixo we-Prevenient Grace, abahambe izolo nasebudeni Thixo olungileyo beveki, sowuhambe nabo Thixo olungileyo, ngoba unguThixo osikhokhela ngaphambili. Sithi Thixo olungileyo, thina singekathethi, singekathandazi, wena ube sowu-ekthile njengoThixo, Thixo namandla amakhulu. Hamba nathi ke Thixo olungileyo xa sisiya. Kananjalo ke Thixo olungileyo, uze ungalibali
ifemeli kaSisinocawe apha eTinarha, Thixo namandla amakhulu, izihlobo nezalamane nale sekethe, Thixo olungileyo ezabe ibeka, Thixo namandla amakhulu, uSisinocawe, Thixo namandla amakhulu, nomnye obekela ilungu, Thixo olungileyo lale association, Thixo namandla, Thixo olungileyo. Ze kuthi Thixo olungileyo xa sifika naphaya engqushwa ngomso, Thixo olungileyo, laa nkonzo uyisingathe ngokwakho, uyifunqule, Thixo namandla amakhulu, kumkani kakumkani. Zonke ezi nkonzo uzibeke, Thixo olungileyo, kuluhlu olubekileyo phambi kwakho, Thixo olungileyo, kuluhlu lweenkonzo ozibekileyo, Thixo namandla amakhulu, nozigcinileyo, nale nkonzo nezi nkonzo, Thixo olungileyo, zangomso, Thixo olungileyo, nezabanye uzigcine, Thixo olungileyo, uzibeke phambi kwakho, umane uzibuka njengoThixo, Thixo namandla amakhulu. Enkosi ke ngale nkqubo, Thixo namandla amakhulu, enkosi ngale veki osinike yona, sathi Thixo olungileyo into besiziplenile siyile region zenzeka, Thixo olungileyo. Ngoku sifike esiphelweni ke, Thixo namandla amakhulu, enkosi ngokuhamba nathi, Thixo olungileyo. Sawubuyela kuwe ke, Thixo olungileyo, sinoxolo. Sawubuyela kuwe ke, Thixo namandla amakhulu, ube nguThixo wethu nathi sibe ngabantwana bakho, Thixo namandla amakhulu. Siyakuthandaza ke, Thixo olungileyo, iva imithandazo yethu, Thixo olungileyo. Ube nabo, Thixo olungileyo, izithethi ezizawuqhuba, Thixo olungileyo, kwezi nkonzo zonke. Ube, Thixo olungileyo, nabefundisi abazawushumayela, Thixo olungileyo, besenza i-healing, Thixo namandla, besenza impiliso, uthi abashiyeke ngasemva nakwiifemeli, Thixo namandla amakhulu, nakuwo wonke umntu, Thixo olungileyo, ozabe ekho kwezi nkonzo. Uzube nabo ke, Thixo olungileyo, abafundisi, ubapha amandla, Thixo namandla amakhulu, kumkani kakumkani. Ubaphe, Thixo olungileyo, umoya wakho, Thixo olungileyo, olawulayo ngalo lonke ixesha, Thixo, ezimpilweni zethu, okokuba, Thixo olungileyo, bayisingathe le mingcwabo ngokufanelekileyo, ngesidima nangesithozela nangondiliseko olufanelekileyo. Siyazicela ke izinto, Thixo olungileyo, sizibange, sinethemba lokokuba xa sisenza njalo wena usenzela, ngalo wasifelayo nguYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Samkele uFefe okanye saqale samkele uFefe ne? Ndigqibile mna mfundisi. The only thing I think to thank wonke umuntu oye waparticipate ngamini namhlanje, nalapha evekini ndibulele bethunana from the first speaker, utata uNgcayise, ndibulele umama uMagqaza, ndibulele upresident, ndibulele usister Khalo, ndibulele umama uMbethe, ndibulele utata uVuyo eRhasonti, ndibulele bethunana bonke abantu bebethethe apha kule veki, apha evekini, ndibulele utata uSpielman, nabanye engingabakhumbulayo ngalo mzuzu, but as a Region 1 Music Association executive, siyabulela for ukuvuma to be part of this program. Enkosi yangana ngomso ningakwazi usebenzela le region. Siyabulela inkosi. Enkosi mfundisi, you can wamkele uFefe. Enkosi. Masamkele uFefe. Malutho uxolo lukaThixo olugqithisileyo kuko konke ukuqonda, lugcine ingqiqo zethu nentliziyo zethu ekumazini nasekumthandeni uThixo side ekugqibeleni. Luze luthi uFefe lenkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo, ubudlelwane bomoya ingcwele buhlale nathi sonke ngabanye lusilondoloze, kwande uxolo, kwande imbeko, kwande nemvisiswano, ngoku kude bekunaphakade. Amen. Thank you so much. God bless.